2024 a été une année tragique pour Hollywood. Jusqu'à présent, nous avons perdu 50 talents exceptionnels qui ont illuminé nos écrans. Minnie John, décédée le 4 janvier à 100 ans, connue pour son rôle de Mrs. Banks dans Mary Poppins. Née en Afrique du Sud en 1923, cette actrice britannique a brillé sur scène et à l'écran dès l'enfance, remportant un Tony pour A Little Night Music et une nomination aux Oscars pour The Sundowner. Elle incarnait une suffragette joyeuse et indépendante, marquant des générations par son charisme intemporel. David Soul, décédé le 4 janvier à 80 ans, immortalisé en tant que Hutch dans Starsky et Hutch. Né en 1943 au Nebraska, cet acteur et musicien a conquis la télévision dans les années 1970 avec son rôle de flic cool et sensible, menant à une carrière musicale couronnée de 2 tubes au Royaume-Uni. Sa vie personnelle tumultueuse, marquée par des luttes contre l'alcoolisme, n'a pas entamé son statut d'icône des séries policières. Harry Johnson, décédé le 2 janvier à 81 ans, vu dans Battlestar Galactica, Buffy contre les vampires et Law & Order. Né en 1942 à Dallas, cet acteur discret a enchaîné plus de 40 ans de carrière en second rôle, apportant une présence solide et versatile à des dizaines de séries cultes, de la science-fiction à la comédie, sans jamais chercher les projecteurs. Christian Oliver, décédé le 4 janvier à 52 ans, connu pour Speed Racer, Hunter et The Good German. Né Christian Klepsé en 1972 en Allemagne, cet aventurier hollywoodien a tourné avec des réalisateurs comme Steven Soderbergh, tout en menant une vie nomade entre films d'action et voyages extrêmes. Sa mort tragique dans un crash d'avion au large de la Caraïbe a choqué le milieu. Adam Canto, décédé le 8 janvier à 42 ans, star de The Cleaning Lady et Designated Survivor. Né en 1981 au Mexique, cet acteur charismatique a émigré à Los Angeles pour percer, excellant dans des rôles complexes de leader tourmenté, et a partagé sa passion pour la musique et la peinture, laissant un vide précoce dans les séries d'espionnage. Bill Hay, décédé le 12 janvier à 98 ans, icône de Days of Our Lives pendant plus de 50 ans. Né en 1925 à Harvey, Illinois, cet acteur et chanteur a incarné Doug Williams, le couple emblématique du soap opéra, aux côtés de sa vraie épouse Suzanne Seafort, symbolisant l'amour durable à l'écran et dans la vie. Alec Musset, décédé le 12 janvier à 50 ans, vu dans All My Children et Grown UPS. Né en 1973 en Californie, ce mannequin devenu acteur a apporté une énergie athlétique et humoristique à la comédie, après une carrière dans le fitness. Sa mort soudaine a surpris ses fans de soap et de blockbusters légers. Joyce Randolph, décédée le 13 janvier à 99 ans, Trixie Norton dans The Honeymooner. Née en 1924 à Détroit, cette actrice de vaudeville a capturé l'essence des années 1950 avec son rôle d'épouse espiègle, préférant une vie discrète après la série, loin des feux de la rampe. Chita Rivera, décédée le 30 janvier à 91 ans, légende de Broadway dans West Side Story et Chicago. Née en 1933 à Washington, cette danseuse et actrice portoricaine a révolutionné la comédie musicale avec sa grâce explosive, remportant 2 Tony Awards et brisant des barrières pour les latinas à Broadway. Carl Weathers, décédé le 1er février à 76 ans, Apollo Creed dans la saga Rocky et dans Predator. Né en 1948 en Louisiane, cet ex-joueur de NFL a transformé sa force physique en charisme à l'écran, devenant une figure paternelle dans The Mandalorian, et militant pour la diversité à Hollywood. Don Murray, décédé le 2 février à 94 ans, oscarisé pour Bus Stop et dans Conquest of the Planet of the Apes. Né en 1929 à Holyoke, Massachusetts, cet acteur engagé a souvent joué des anti-héros tourmentés, influencé par sa foi quaker et son activisme pour les droits civiques. Anne Whitfield, décédée le 14 février à 85 ans, vue dans White Christmas et Gunsmoke. Née en 1938 au Mississippi, enfant star des années 1950, elle a quitté Hollywood en 1976 pour une carrière en écologie aquatique,
obtenant un diplôme en communication et défendant l'environnement jusqu'à la fin. Tony Gagnon, décédé le 18 février à 64 ans, dans Porky et The Wanderer. Né en 1959 à New York, cet acteur d'origine grecque a excellé dans les comédies adolescentes des années 1980, apportant une énergie brute et humoristique à des rôles de bad boys attachants. Paul D'Amato, décédé le 19 février à 75 ans, dans Slapshot et Suspect. Né en 1948 à Worcester, Massachusetts, ce pilier des films de gangsters et de sport a incarné des personnages authentiques et bourrus, mariés à une vie de famille stable loin des paillettes. Kenneth Mitchell, décédé le 24 février à 49 ans, dans Captain Marvel et Miracle. Né en 1974 au Canada, cet acteur de genre a lutté contre la sclérose en plaques pendant 8 ans, tout en doublant des rôles dans Star Trek, inspirant par sa résilience. Richard Lewis, décédé le 28 février à 76 ans, star de Curb Your Enthusiasm et Rob Men in Tight. Né en 1948 à Brooklyn, ce comique névrotique a transformé son anxiété en or comique, sobre depuis 1991 et mentor pour Larry David. Michael Culver, décédé le 27 février à 85 ans, dans Star Wars, l'Empire contre-attaque et à Passage to India. Né en 1938 en Angleterre, cet acteur shakespearien a navigué entre théâtre royal et blockbuster, avec une carrière variée et une vie engagée dans l'humanitaire. Mark Dodson, décédé le 2 mars à 64 ans, voix dans Gremlin et Star Wars. Né en 1960 en Oregon, spécialiste des voix monstrueuses, il a apporté une terreur ludique à des classiques d'horreur et de SF, ravi par les conventions de fans. Monsieur Anne Walsh, décédé le 19 mars à 88 ans, dans Blade Runner, Blood Simple et The Jerk. Né en 1930 à New York, ce caractère acteur infatigable a tourné dans plus de 200 films, souvent en flic ou en escroc, devenant un pilier des indés et des blockbusters. Ron Harper, décédé le 12 mars à 91 ans, dans Planet of the Apes, série TV. Né en 1936 en Michigan, cet athlète devenu acteur a enchaîné les séries d'aventures des années 1960 à 1970, avec une présence héroïque et une passion pour le théâtre. Chance Perdomo, décédé le 30 mars à 27 ans, dans Gen V et Chilling Adventures of Sabrina. Né en 1996 en Angleterre, cet acteur charismatique d'origine zimbabwéenne a émergé comme une étoile montante des super-héros, sa mort dans un accident de moto préméditant une carrière fulgurante. Louis Gossett Jr. Décédé le 29 mars à 87 ans, Oscar pour un Officer and a Gentleman et Route. Né en 1936 à Brooklyn, premier afro-américain oscarisé pour un second rôle, il a brisé des barrières raciales, du théâtre avec Sidney Poitier à l'activisme contre le racisme. Barbara Rush, décédée le 31 mars à 97 ans, dans It Came From Outer Space et Peyton Place. Née en 1927 au Colorado, muse de Douglas Sirk dans les mélodrames des années 1950, elle a incarné l'élégance hollywoodienne avec plus de 100 rôles. Joe Flaherty, décédé le 1er avril à 82 ans, dans Happy Gilmore et SCTV. Né en 1941 au Canada, pionnier de la satire télévisuelle avec Second City, il a infusé l'humour absurde dans des parodies cultes, influençant des générations de comédiens. O.J. Simpson, décédé le 10 avril à 76 ans, dans la série The Naked Gun. Né en 1947 en Californie, star du football devenu acteur comique, sa vie tumultueuse gloire sportive, procès controversé où a captivé et divisé l'Amérique. Bernard Hill, décédé le 5 mai à 80 ans, dans Le Seigneur des Anneaux et Titanic. Né en 1944 en Angleterre, cet acteur shakespearien a apporté une gravité royale à des blockbusters, après une carrière théâtrale acclamée. Dabney Coleman, décédé le 16 mai à 92 ans, dans 9 Toussaint et Tutsi. Né en 1932 au Texas, maître des méchants charmants, il a remporté un Emmy pour Sworn to Silence et une étoile sur le Walk of Fame en 2014.
Johnny Wachter, décédé le 25 mai à 37 ans, dans General Hospital. Né en 1986 en Caroline du Sud, cet acteur de soap passionné par les causes sociales a été victime d'un vol armé, laissant un héritage de bienveillance. Donald Sutherland, décédé le 20 juin à 88 ans, dans MASH Asterisk, Ordinary People et The Hunger Games. Né en 1935 au Canada, rebelle iconique avec plus de 200 films, il a joué des figures paranoïaques et a milité contre la guerre du Vietnam. Bill Cobbs, décédé le 25 juin à 90 ans, dans Night at the Museum et The Hudsucker Proxy. Né en 1934 en Pennsylvanie, vétéran de la garde nationale devenu sage à l'écran, il a illuminé des dizaines de rôles secondaires avec sa voix profonde et bienveillante. Martin Mull, décédé le 27 juin à 80 ans, dans Clue et Arrested Development. Né en 1943 en Illinois, satiriste musical et acteur excentrique, il a parodié la bourgeoisie américaine avec un humour sec et intello. Shelley Duvall, décédé le 11 juillet à 75 ans, dans The Shining et Popeye. Née en 1949 au Texas, muse de Robert Altman, elle a incarné la vulnérabilité extrême, luttant plus tard contre des troubles mentaux amplifiés par la célébrité. Shannon Doherty, décédée le 13 juillet à 53 ans, star de Beverly Hills, 90 210 et Charmed. Née en 1971 en Géorgie, icône des années 1990, elle a vaincu un cancer du sein pendant des années, devenant avocate des droits des patients. Bob Newhart, décédé le 18 juillet à 94 ans, légende des sitcoms The Bob Newhart Show et Newhart. Né en 1929 à Chicago, comique minimaliste au débit monocorde, il a vendu des millions de disques et influencé l'humour stand-up moderne. Ces artistes ont laissé une empreinte indélébile sur le cinéma et la télévision. Commentez avec Reposez en paix. Pour nous encourager à produire d'autres vidéos, abonnez-vous pour plus d'hommages.